long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Manik Saha husiar. Husiar, husiar. BJP husiar. BJP husiar. O kono khlai dano YTF long live. YTF long live. Tipra Motha. Hai, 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 hai. Manik Saha, hai, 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 hai. Manik Saha, hai, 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 hai. Manik Saha. O takhuk song chini loge phaibai de. O bukhuk song. Manik Saha si che. Che, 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 che. BJP Manik Saha si che. Che, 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 che. Manik Saha si che. Che, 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 che. Manik Saha. Chole nai, chole nai. Bubagra nakasale khe Manik Saha choba kotor choli nai. Chole nai, chole nai. Bubagra nakasale khe Manik Saha choli nai. Chole nai, chole nai. Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra halo kena. Bachakha. Buma bodol bachakha. Buma bodol bachakha. YTF long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tongnai, tongnai. Bubagra nakasale khe Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Bubagra nakasale khe Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Long live. Husiar, husiar. Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Choba kotor choli nai. Chole nai, chole nai. Choba kotor choli nai. Chole nai, chole nai. Chole nai. Long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. YTF long live. Buma bodol long live. Dole dole phaibai de. Ini bikhum bisilo dole dole phaibai de. Nahar nahar ta tong de. Lasi kiri ja. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Chini loge phaibai de. Chini bubagra logi rwnani bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chini hani malikno logi rwnani bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Ni Hodra area go, Telimara block ni under go, kaisa chwng bikhub misil ma khaini thangkha. Twmani hwnba, tini chini hani bubagra, 184 ni raja ni bongso, sei bongso ni paithak raja chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Hello, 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 sing, hello. A Tripura hasteni Mukhyamantri Manik Saha, Doctor Manik Saha, tini bubagrano, tini chini hani nokphang bubagrano si tini borokni ekta party meeting o jebebe kok silsai sakha, a Tripura hani raja, o raja kwrwi kha, raja wngya, raja ta hwn sidi hinwi. Aboni bagwi chwng tini bikhub misil khainai, sara Tripura rajyoni borokno chwng sirwi rwnai. Sara Tripura rajyoni, Tripura rajyoni government, a government chwng phunugwi rwnai, a Tripura rajyogo chini Tiprasa 19 dopharok jotono chwng bubagrano manwi tongo, khwnarbo manwi nai, chwng bongso porompora twi ya Tripura hago joto din chwng chini Tiprasa tongnai, toto din porjonto chwng chini bubagrano chwng bubagra hin manwi thangnai hinwi tini chwng oro jotoni bikhub misil khaini thang tongo. Tini omo hai khe jori se Doctor Manik Saha jori se bo nakarmung bubagrano sanya hinkhe norok bwskango tamo yapri senai? Jodi chini bubagrano bo nakar sathwng sethwng, abo boni bepar, Borun party ni bepar. Phiyaba chwng Tripura rajyogo sara Bharat borshogo chwng phunugwi rwnai. Chini Tripura rajyogo chini 184 jon raja rajotto khaigwi Tripura ha chini ha tongmani. O hani tini mukhyamantri chwng tongphani chini borom gwnang Doctor Manik Saha. A Doctor Manik Saha wansugwi naikha hwnkhe je dino a Tripura rajyoni mukhyamantri chwng aphuru sabo joi joikar khaikha, sabo baji sokkha, a baji soknai rwngkha Bangladesh o. Tar mane bo a Tripura hasteni borok ya. A bo a Manik Saha chini Doctor Manik Saha chini mukhyamantri. Bo kintu chini Tripura hasteni borok ya, Bharat borshoni borok ya tini. Bo Bangladesh ni phainai Manik Saha. Aboni bagwi bo a Tripura hani Tiprasano chini bubagrano tini bo raja ta hwnwi hinwi tini chini bubagrani image no nosto khaini bagwi chini Tripura hani itihas no bo sokolnani bagwi tini prochesta khai tongo. Tai kaisa chwngmo oro je Roman, Kokborok Roman script no nije soyong bubagra se Kokborok maya hinwi sawi bo tai kaisa Kokborok Roman script no sanai tongo hinwi je kok samani obono twi le nwng tamo kok sanai? Khe abo to nadi, chwng wansuk thai. Chini Tripura hago jokhon te gonotontro paigwi, rajtontro bai gonotontro phaikha. Boni yagulo chini jokhon te chini PUJS hwnwi ekta chini songothon, ancholik songothon achaio. Aphuruni ekta chini songothon, ancholik songothon achaio. Aphuruni simini tini chwng Roman script no chwng salai phaigwi, a Roman script baini chini Tripura hani Tiprasani aikhorong sitwng hwnwi. Chwng wansuk thai, chwng nwng wansuk naidi chwng international sara Bharat borshogo jotto jagan chwng wansuk nadi chwng Roman script jotto mulloban rok. A Roman script, jodi Roman script bai chini Kokborok no kok soyani thangkha chini sohoj poddoti. Nwng wansuk nadi, jekunu mobile o chwng Facebook, WhatsApp, jekunu chwng swilaio, jekunu chithi swilaio, jottono chwng chini Roman script baino chwng tini swilaio. Abono kintu a Tripura hago khe tama khaikha, jokhon te a Tripura rajyogo kwdwkma bosor, nini 20-25 bosor tini Bamfront sason khai tongphuru bo. Aphuru borok Bangla script no khaini bagwi chini Tripura hani Tiprasani kok bwthaino borok khaini bagwi chesta khaikha. Tabuk bo haino BJP sorkar phaigwi bo. Tabuk mohai khe borok wansuk tongo. A Tripura hani Tiprasani kono aikhor ta phai lang sithwng. A aikhor wngwi bo haino wansani aikhor baino ma swi leng thwng. Haini borok tak chesta khai tongo. Hai phano chini Tripura hani Tiprasa 19 dopha rok 100 ni bisingo tabok chwng 99% tabok chini Tiprasa rok jottono Roman script no nai tongo. Oboisoi no chwng jodi andolon ni bisingtwi chini dopha ni jeta nini wansukmani bisingtwi salsa chwng Roman script no chini a Tripura hani Tiprasani aikhor wng thangnai. Hambai.